Kiremambia imeyandizi TV. Kuna botambe toko chakeli litukuliao ase ogwansu tumede na manga korakanire kuritukulia igoro nuko tukobogima kunde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena kiti ganda sokie kerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini nebwate ona entwe mwanjo moriya lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuliao asenjiri ndunge kigima enzakia yandizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi abanchwana bakwanire mwensi aseretali Yesu Kristo abantu baitu bagusiye ngima nabakwanire mwensi mbuya murasomo nene amo bakire Nyasaye ase emambia yabono ase omurubiri obokana Nyasaye kurwase television ya Ndisi kurwase omucho bosongo noyo kubaletera lingana lya Nyasaye ase emambia yabono no Bishop Sami Momanyi kurwase kanisa liege chini na atebire mono Moses niwe mono emambia yabono ngo baletera lingana lya Nyasaye lingana lyo gosemelia lingana liko babeka chinguru nelingana ligo chakali tuko amonaye asege tabu ya Isaya ndate gosoma emeronge 5:4 insoma 15:2 ekerenga kiana lituko lya lero inkelia nga nguruti chiyo kiranyale gokurwania naende chikobwe asobogi mobo gwekira komonyora Kristo asege tabu kigo kwana iga hebirwanero byaro siwe asogo kurwania tibikonyora okobwa kera tibikonyora okobwa keroro meme rora koimokere kogosoera aya nobwe asekina uyu noro mwando bwabasomba bana inje omonene na oboronge bwabo obokorwa sende nabo omonene atebire tata serieta ya Yesu tuachira sora semambia bono twasabiro to seseni wetera selingana liao twasabiro tworokererie wetera selingana liao na sabiro womirane no muligererione litukolia lero naende otene na senchira kaikira sama tabekania atarochi sako genda gochia na moletira solinga Nyasaye no mworokererie njira otwasabira se Yesu oyuru motolitu amina asobogi mobo Nyasaye agakwana no musomboye yochialenge chinga kiche gisegi chinene abantu beruseti moyo kule no monene agakwana no musomboye nga ebirwanero byaroshiwe asogo kurwania tibikonyoro kubwa na keroro meme
rora kuimukire kugosoera haya norobue asekina asobogima obo nase ling'ana lia Nyasaye ling'ana ndiro tokoroka ng'afia obwoba nigo likwanire mara 365 365 times likwanire ase Biblia asama tukotobwata aso mwaka nelituke elimo lioka ling'ana elilitaiyo ndagetengo tebi ng'aki gokoboka naende gokorara tobasa gotwara obwoba ase obogima bwao igengaga Nyasaye agona gotokwanera kera lituko ng'aki takwoboa ekero omonene agotwana ng'a takwoboa namanyete ng'emechando nemengera ase obogima bwao namanyete ng'orogendo oro tore naroro ruo emechando nemengero abande ngotoita bara omoyo abande ngotoamba bare abande ngotwatana na bare abande ngotochaya bare amang'ana yonsi omonene oyancheire anyare ko basa orogendo tore naroro ruo lakini yago totebinga titobasa kwoboa ekiagera tokwoboa titokoba babui ase obogima obo abanto abange boboire kugora chigari ekiagera bamaete nango chikorogwa bare abantu abange boboire kwagacha chinyumba chingiya ekiagera bamaete nango chikorogwa bare abantu abange banchire koragera bobe ekiagera bamanyete ng'a ngo chikorogwa bare nindagete gokoretera ling'ana lia Nyasaye ng'a birwaniro tibiri biranyare gokorwania kogwaikire komonyora Kristo ase obogima bwao anio komonyora Kristo noborendi ase obogima bwao anio komonyora Kristo nokonyora obobui ase obogima bwao anio gotara na Kristo nigonchukanaine na maraika mange amaraika akorugoro hagonchukanaine akorendete erinde tonyara kwoboa ase obogima bwao amang'ana ya togokwana iga amang'ana obwoba abeire sababu abantu abange batanyare gokora ebiasara bantu boboire gokora ebiasara babeka egituka kinene ekiara bamaete nankorogwa bare abande nigo bakogora chigari korwa semechi eria ya Nairobi bagocha bagitigera na Nakuru abande batigera Kericho abande batigera Arishibania bali na chimatatu gocha ekiara bamanyete ng'a nkorogwa bare tinana kwegena sobogima bwane ng'a abarogimba bwate chinguru asobogima obo ekiagara imeyane Kristo naro imeyane Kristo bwenyora irobo menyo okoboka kwane na singinjo ya Kristo okomenya kwane na singinjo ya Kristo ogotara kwane na singinjo ya Kristo nakiga kogera egetabu ky'Abarumi 5:3 30 neye megoteba ng'a ng'onye Nyasaye oramona intwe ing'onendo oranyare koba mami incha yaito onye Nyasaye okobamo na intwe ning'ora nyale kobamo na inje omoligera lingo koletera ling'ana lia Nyasaye naende nkoletere Nyasaye onye Nyasaye okobamo naye ning'ora nyale gokobua onye Nyasaye okwenyorera libaga ase obogima bwao ning'ora nyale gokobua eliomonyore Kristo ase obogima bwao tegerera ling'ana lia Nyasaye nago gwategerera ling'ana lia Nyasaye oliegena ase enkoro yao ekero kwaliegenera ase enkoro yao otaramo na Nyasaye elindo nyale koba omobui ase obogima bwao takoba nobwoba ekero gendete komosemeri Nyasaye basacha batatu bakorokwa Shadraka Meshaka na Abedinego bakanyora ling'ana lia Nyasaye bakalibwata n'amaboko abere ababisa babo balinge bosyo ekero babwate twe liyere liyomolero likabekwa sebale abasacha bagatenena bagacha kubabwata kubarutase liyera lilia abasacha bali babwate tebakubarutase liyera Biblia gonte binga barabu bagakwa weterase liberera lilia linge lingene nene lakini Shadraka Meshaka na Abedinego kuba soira soliyera liliomolero bakanyoro monene no aba bakanyerete Maria balenge batatu bakaba bane takwobo asobogimobo ekiagera Yesu nale amonaye halia somolero bagatara ime bakoro kiense obonene bwa Nyasaye bakoro kiense ingoyole ime yaito nigaro monene kubwa baruoti bonsi bense bagatara bako na kwerora bagatara bako na kweigwa ekiagera Kristo alengamo na barabo gatorabamo na Kristo
titoba n'obwoba ase emirimo iga tokonyara gokora. Abantu balia bagendereire ase obogima bwabo igo tokobaroka ase egesongo ng'a they are risk takers. Abantu bali berusiri moyo, anio obokristo no kwerusi moyo, anio komonyora Nyasaye no kwerusi moyo. Hebe ababisamba gonjokana ine Biblia goteba ng'ambaruera senchere yemo babangete gocha gogoita, lakini asengenjo ya Nyasaye n'abaseberera n'ichinjera isano na ibere ekiagera Yesu ale amonaye. Omanene Yesu tiga bakwe, omanene Yesu tiga nyare koe wobonene ekerogendrete gontegerera lingane liga lya Nyasaye. Ningorabe maminche yaito gatura babegenwa belingana lya Nyasaye. Amatukamanga barogi bagonchokana nabo ishiko lyao koraire batararoro babekama lyogo bakwana mangana makongu banyara gokoragereria mono, lakini ekyarole na Yesu kwabo kamambi koromo bui aya nomo bui koramo na Yesu asobogima bwao. Abantu nabange bakubangira mabe, abantu nabange bakubekire metego, abantu nabange bakorya obugima bwao, abantu nabange bakoulire bintu byao, abantu nabange bakubangira yara mabe, aye mwegene Kristo asobugima bwao na byonsimbi nyale ko nyale kana sobugima bwao. Tago tigega kelichonga barogingo goitabale, letega alikeliga iganka buyaga, abantu barole buna Nyasago sesenirie, abantu barole buna Nyasago sesenirie, akenyombe nene seinoka eyende kale chikora banonya nibere isato ekiagera Nyasaye gusesenirie abantu inabaligirerie binte ebyo bamwegene Nyasaye ekiagera Nyasaye ereta konyara gogotiga kokwana ndalingana lindeiga asobo kole lyobo elinde tonyara kuoboa tuarege ntuge ko determination ase Nyasaye ayetalera Nyasaye ebimechando nero ebobo kongumboro ayetalera Nyasaye. Ekero watarire Nyasaye, Nyasaye nanyare kweorokia korwa sobogima bwao. Ekitabu kya Joshua eyemo na ibere. Biblia watebanga, after the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses my servant is dead. Now then, you and all the people get ready to cross the Jordan. Helio Nyasaye agakwana na Musa, Nyasaye agakwana na Joshua, hakamote birora Musa omosombone bono kule, Musa omosombone bono kule, bono imukaye n'abantu kabiri gutambuka asorotero rwa Yorodani kogenda sense ndanyale go kworokya. Joshua niga kumetie na kiarara abana ba Israeli. Joshua niga ishanete ekiagera Musa kule, lakini Nyasaye akamotebiga emende chingoro twaro shemelia ayena abana ba Israeli ngo chigotambuka mole. Yosu aseke bunga kisanemo omonene gakorugo chiga korwase Joshua okomotebinga kabene chinguru eomoyo ekiagera ngo chigora ora abana ba Israeli gocha senseri balieretwe eira ama negisokoro cyabo. Omonto Nyasaye ontegerete tukolia rero tago twaro bwoba ekero menyeta sobo ikobwense egento gego chikonyageria ishiko akwa kwanyara go kwasoborangeti wetu kera kigima egento ge abantu bali tiga bakore emirimo yabo shiko abarogetiga baonjokanane tiga bakore emirimo yabo abuna abasikali bakore endete mwegene Nyasaye tago twaro bwoba. Daniel yakamwegene Nyasaye karu twasenguro yegisimba akamanyanga nale neruoti akamanya nale no mufalme oyo bwate chinguru chonzi kabamo rutago cyali asenguro yegisimba. Daniel namanyete ngaki omonene nale amonere tago kwa moya kero tora sorogendo Nyasaye narone tago twaro obwoba nigo bokogera toikirania lingana lya Nyasaye. Obwoba obokogera tobo mokongwa sorogendo. Obwoba igo bokogera wasiria matumaini ekerora so kwegena.
kirege ntoge okonyora sobugima bwao mosani ndete gotebi ng'aki omonene nakimanyete abantu bandi ko basenigu n'ekibesa igo bakobona libaseseniwe abantu bandi ko babwate ebintu ebinde bakobona baseseniwe nabora betutwale ebintu ebinge lakini kole na Yesu asobugima bwao kole na afya ngiya bantu nabange mono babwate kibesa tibali konywa sukali abantu nabange babwate kibesa tibali konywa nonyene n'amaguta abantu nabange babwate kibesa lakini afya yabo yabairembe aye mosemeli Nyasaye ekiagera olire iranga nanyale kobamo naye asobugima bwao obwoba bwagerera abantu abange tibarekera chindoto cyabo kira litukongo na watebi Nyasaye ng'aki nje nimenye emyaka 100 kuchiguru nje nimenye emyaka 100 kuchiguru na segendoki bune birenga elibyao bire bunoko na okonivesh bunoko na watebi Nyasaye nga njoma tokuge na kwane na sole Nyasaye lero motu nigonga tiri bwaka manene njokuge na kwane na sole lero abantu go bakole keneke nje okwege na kwane nigokora sole nindate kurwa boryo bomo obwa nanyomera na umena no mwana ndase wikelia okure omoya sobugima bwaye abayiboli baye bagashira atyango cyaye tikamotesa abantu bakabama mincha mono bugima bwaye tibamokonya asenge njo yelingana lisinini lyamonyoleta sobugima bwaye enjale kamulia akagenda akaiba litoke lyabande abantu bakamonyora abantu bakamna kumwanga ngamana kolenga lya sengoro yane imengaki mwana oyo tabwati bayiboli bonse omwana oyo tabwati kende kaki abantu mbale koranga igaiba litoke asenge njo yenchara nkama wasemelinga ki enchara ne yekeregeke emechando ne yekeregeke omongino olibona igotagete konganya kurubu asenge njo mechandero tigango tebinge mechando ne yekeregeke obotaka bwakonyalire tumaite abana osembagende sukuru omonene ngo cyane ko igolege sheri nenda mangana ingo cyane ko bama yasubugima bwao tako bano bwoba onye Nyasaye ola sensemo yaito ningura nyale koba naende maminche yaito omonene otoliere iranga nanyale koba mona intwe asobugima obo naende ntuno kwerwa tomotebi ngomonene naye emeroberi yaito nasole obugima bwaito nasole na kiregendo tubwate nigo kirasole eliyo monene anyole libaga ligiya asobugima bwaito eliyo monene atwetogerie chingaki chiabosyo ingana into toso ase bitabu bya kumbukumbu ingantwale ngasobo ikobwense naende ntu amosemereti Nyasaye Nyasaye natene namo naye Nyasaye nakolinda sorogendo Nyasaye nakogosemeria Nyasaye nakoimokereria iguru eke ochinga kichao chigoika Nyasaye nanyale gukuimukireria iguru tako bano bwo basubugima bwao tago kwa moya sorogendo ikiagera emechando yokonyolire egetabu kyumurandia kianda ikomine bwatelingana egokwana iga whatever your hand finds to do it with your might, for in the grave where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. Kende gionsi okoboko kwa okora nyole liba kora terra Nyasaye mono randelingana lya Nyasaye mono karuoboro limono lemia batagate kolemiwa talera abantu ba Nyasaye babekero gosemelia ekiagera lya segref halia sama kweli okolemia tikoyo halia sama kweli okorandelingana lya Nyasaye tikoyo halia sama kweli ogotalera abamino tikoyo halia sembera tokonyora libaga lyo gokolera abantu amaya ebinte binene bigokorwa n'abakristo ebinte binene bigokorwa n'abantu ba Nyasaye nigo bitage tokwerwa emereme yene yo kwerwa ogoenda bwo mogondo gokorwa roro watalera abamino abataramonyora Kristo kwa ruoboro lya sebale kwa bataiti banyara kuboa ekiagera Nyasaye no ale amonaye amona barabuna nyare ko babuguri n'amabokaye amangana atonjo kana inasobo ikabu obogima bwense kogo chiko igole TV kwanyora lingana lya Nyasaye
kogo chikogole radio kwanyora lingana lya Nyasaye kogo tara bosongo abande ngoni baramatera nende bako lingana lya Nyasaye ngayora che kweba chali tukoliririo moelio otebe ngati kweiwete lingana lya Nyasaye tokonyara kwebacha nogenda sendi bayamache elindo genda okora yara atamugwenete Nyasaye nigakoroje no tara gocho mocho Nairobi no genda mocho Kisumu no genda gocho America asete yoranyale kwebisa elinde Nyasaye tanyara gokorora igo nigonda gokobeka chinguru ngaki ngonya Nyasaye oramona intu ine ningoranyale koba maminja yitu ngonye kwa monyorire Yesu ine ningoranyale koba maminja yao no botaka no moro no bororo nenjara nejizegi yaya echinjigo gwatana na kurwase obwanjani bwa Nyasaye takoba n'ubwoba musani ayo mosemeli Nyasaye karubo gimabwa sare kwana nomo nuonga ki nchi nomo bui asobogi mabwane ngosabanda monaye ekerora bwase nyumba yao ngosabanda monaye ekeroligeretie eshimi yao koraze Facebook ngosabanda monaye andonsi asole oligeretio morobeli oyo Nyasaye ebenda ya sporole ngo sabera ninde ebena sandonsi asole ngo sabera ninde nindage to twaro kwegena Nyasaye tato mwana no mwikomo chenu nakoba kira sengenjo ye television yandisi yatoyereri bagakorande lingana lyao nago togiria sengenjo yo moligereria oyo oramona inche namubekire samabokao omomente chinguru tatwaro bwoba momente chinguru tanyara kuoborogeno norotambe ntokuganitia sobugi mobo momente yende chinguru chokwegena lingana lyao ebe nama yara sobugi mabwaye ebe nama bara sobugi mabwaye omonene momente chinguru elindabe nogo shemelia elindate kolemia bande ingekera alinga monaye nkwa mokonyete emechando ne yekeregeke kulinda nigora mona intwe na hindi natunyale ko baba boyi biyamona singijo bategera libane omonene basesenie na ndo barwanere ime ya Yesu Kristo twasabira na kwegena twenstotebe amina mangana ni gale turwesmole no mo Bishop Samuel Momanyi kurusere television yandisi nasabire nga Nyasaye basesenie abalinde kera abanoganetia masabo biyamona se bali mwanga kirete gisimi mwanetia masabo na ende nasabe tamona inwe na muswado na kwanga kiresi mambinga Nyasaye okonyire haina arama ngana totagete Nyasaye nyale gotalera ndonsi sole elinda kobeki chinguru kwana mona inche wetera senambeye 0726564332 0726564332 biyamono television yeto yandisi moseseni we mono na Nyasaye mpaka tinga kijintura umirane omone na nyala kwa mona inwe Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurengera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bw'omugusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi.
abasani benkoro tware no wanchani bobo kumyani gotwarenge gotarerana ongo bisa agasoa akareta ogwetana tomusabenye sai atwabere toiranere obwanchani twarenge abasani benkoro tware no wanchani bobo kumyani gotwarenge gotarerana ongo bisa agasoa akareta ogwetana tomusabenye sai atwabere toiranere obwanchani yesonese obwanchani agatwanja ritangani twanchane twaimwane twamosasime asenchin korochaito yesone no bwanchani yesonese obwanchani agatwanja ritangani twanchane twaimwane twamosasime asenchin korochaito yesone no bwanchani. Okongechana saba Kristo tikowati rivaga onyoyo mino como chaire mochera ye muaverane tebia Yesu